Austatud Riigikogu esimees, head kolleegid! Kõneldes eelnimetatud eelnõus... Ja ettekandja, ma vabandan teie ees. Head ametikaaslased, saalis on väga suur lärm. Mul on väga suur palve, et me austaksime ettekandjat ja austaksime neid Riigikogu liikmeid, kes soovivad kuulata. Härra Ligi, ma tänan ka teid. Aitäh! Aitäh! Kõneldes sellest eelnõus, siis selle eelnõu kiitmise ma jätan kahtlemata koalitsioonipartnerite õlule, aga räägin siis sellest, mis on probleem. Tegelikult on nii, et meil on elektri ostmiseks kolm võimalikku varianti. Üks on börsipakett, siis on fikseeritud hinnaga paketid ja kolmas variant on üldteenus. Ehk üldteenus siis kasutavad need elektritarbijad, kes ei ole ühinenud ühegi siis kas börsipaketi või fikseeritud hinna paketiga. Ja tegelikult, kui me seda eelnud vaatame, siis selle eelnu sisu ongi see, et inimestel antakse võimalus minna üle üldteenusele ja sellele üldteenusele kehtestatakse hinnalagi. Ja ettekandja, ma vabandan teie ees veel kord. Ja ametikaaslased, et ma palun, et aidake juhatajat. Tulge appi, et tulge appi, on saalis igast reast tõsiselt suur lärm. Et kaks võimalust, et kas me läheme edasi selle istungiga, teeme vaheaja, arutate asjad läbi, tuleme tagasi. Ma palun, et hoiame saalis vaikust. Aitäh teile. Palun. Aitäh. Nii et nimetada seda mingiks suureks reformiks on tegelikult ju liiast, sest lihtsalt jah, ühele paketile kehtestatakse hinnalagi. Nüüd, kui see koalitsioon alustas, siis võib öelda, et tegemist oli Helir-Valdor Seederi nimelise Isamaa koalitsiooniga. Sest kui lugeda koalitsioonilepingut, siis mulle tundub küll, et Helir-Valdor Seeder kirjutas selle kokku ja koalitsioonipartnerid kirjutasid alla. Tänaseks minu meelest on olukord muutunud. Enam ei ole see selle nimeline koalitsioon, vaid nüüd on see tegelikult koalitsioon nimega Ursula Tulappi. Meil on pikalt räägitud sellest, kuidas oodetakse valget energialaeva Brüsselist, mis lahendab kõik meie probleemid. Ja nüüd, nii palju kui on teada, siis ettepanekud selle laeva lasti osas on Brüsselist ka tulnud ja ausalt öeldes ega seal väga palju midagi ei ole. Isegi tänane majanduskommunikatsiooniminister on öelnud, et need ettepanekud on pettumus. Aga üks ettepanek on seal selline, kus kutsutakse üles kokkuhoiule. Ja vaat, tänane valitsus on selline tubli, kes on võtnud seda ettepanekut väga tõsiselt ja on arvanudki, et see kokkuhoid on see, mis peaks meid kõiki päästma. Eile ütles peaminister Kaja Kallas siit puldist, et ettevõtjate probleemi lahendamine on väga lihtne. Paneme lihtsalt ettevõtted ajutiselt kinni ja ettevõtjate probleem ongi lahendatud. Kristjan Järv on ühes ERR-i saates ütles, et ettevõtetele valmistatakse midagi ette, aga see ei ole kindlasti piisav. Ma ei oska öelda, kas minister Järvan mõtles selle all, et ajutine sulgemine ei ole piisav, et tuleks lõplikult kinni panna, et siis oleks nagu probleem jäädavalt lahendatud. Aga meie arvates ei ole see selline probleemi lahendus see, mida Eestimaa vajab. Me vajame toetusi ettevõtjatele. Keskerakond tegi sellesse eelnõusse ettepaneku, et universaalteenust võiks rakendada ka mikro- ja keskmistele ettevõtetele, sellepärast, et Euroopa Liidu direktiiv seda ka lubab. Paraku koalitsioon ei olnud meie ettepanekuga päri. Nii et see eelnõu ise on küll liikumine õiges suunas, aga mitte piisav ja kindlasti ei lepime sellega, et järgmise sammuna võetakse ette ettevõtete sulgemine. Aga kokkuvõtvalt eelnõud selleks, et aidata kodutarbijaid, me toetame. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Isamaa fraktsiooni esindaja Priit Sibul, palun!
Aitäh, austatud esimees! Head kolleegid! Ühes oli Taavi Aasal õigus, et tõesti selles koalitsioonis on väga palju asju, mis Isamaal on sümpaatsed, aga päris Helir-Valdori Seedri koalitsiooni leping tema poolt kirjutatud ei ole, sest kui oleks, siis oleks seal märksa radikaalsemaid ja olulisemaid asju, aga nii nagu ikka koalitsioonis sa võid paljud asju tahta, oluline on see, milles kokku lepitakse. See pärast ma ei hakka ka rääkima sellest, mida Taavi Aas tegi, lubas ja mis ei tegemata, sest oluline on ju see, mis seisus me oleme ja miks me täna siin seisame. Et me ei ole kunagi kahtluse alla seadnud pörsi kui sellist, aga see, miks me täna tegeleme, on sellega, et seda pörsi ju tegelikult ei ole ja ma arvan, et see otsus, mis eile tuli, millel sa viitasid, kus paljud ootasid valget laeva Euroopast, eks ju, et noh, seda valget laeva sealt sellisel kujul küll ei tulnud. Nagu loodeti, on üsna loogiline, et oma inimeste ja ka ettevõtete eest peame me ise muretsema ja lahendusi leidma. Universaalteenus lepiti kodutarbijale, siis lepiti kokku selle koalitsiooni lepinguga, sest see aitab lahendada neid probleeme, mis täna selles süsteemis on ja börsil on väga suured tõrked, kuivõrd energiavajadus on kordades suurem kui võimalus. Ja noh, iga üks saab sellest aru, et kui sa võtad ikkagi osa tootmistest lülitad välja või ütled, et see, mis varem oli kõlbulik, nüüd enam ei sobi, siis noh, on loogiline, et turul korrektsioonid toimuvad ja minu meelest see reaktsioon, mis Euroopast eile tuli, kindlasti meile sobida ei saa, kus me nii-öelda, kus idee võiks olla see, et hakata ülikasumeid nii-öelda maksustama või korjama sealt kokku. Meie probleem on endiselt energia puudujääk ja meil on vaja lahendada enne kõike see probleem. Aga see, mis puudutab kohe vastuvõetavat seadust, seal on olulised nüansid, on see, et inimeste jaoks on see kindlasti bürokraatiavabam ja lihtsam lahendus. Ehk kõige lihtsam on see, et need, nüüd peavad inimesed väga täpselt vaatama, et need, kellele on seda vaja ja kasulik, siis on kõige lihtsam viis lõpetada oma praegune leping, olgu see siis fikseeritud hinnaga või börsil, lõpetad lepingu ära, lähed ära üldteenusele ja üldteenus on võrdsustatud universaalteenusega ja siis inimene lihtsasti sellesse teenuses saabki. Nüüd Euroopa reeglitest tulenevalt on see teenus või me pidime seda seaduse tegema tähtajaliselt ja on üks loogiline, et kui on vaja, siis me peame sellele tulevikus reageerima. Universaalteenuse hinna loomulikult ei kujunda meie siin saalis, et see on konkurentsiameti kujundada, ehk siis Eesti Energia tootmishind plus mõistlik kasum ja CO2 hind. Ja siis koalitsioonis on ka kokku lepitud, et 1. oktoobrist alates me hüvitame sellest hinnast siis 50 euri megavatt tunnist. Samasugune kokku lepe on siis kaugküte ja gaasi osas, et osa sellest hinnast hüvitatakse. Nüüd sellest, mis edasi, et ma väga loodan, nii nagu head partnerid varasemas koalitsioonis, kus Keskerakonna ja EKRE abiga sai vastu võetud pensionireform, tänaste heade partneritega võetakse vastu universaalteenus, siis loomulikult me liigume edasi, et asjad saaksid tehtud ja järgmine etapp on loomulikult ettevõtete toetamine, sest kui Eesti ettevõtjad konkurentsi võimes ei püsi, siis ei ole meil siin riigis midagi teha ja pole meil siin saalis ei midagi ümber jagada ega kedagi aidata ja toetada, nii et ma soovin, et meil siin tekiks veel palju tõhusaid ja viljakaid arutelusid ja palun, et seda eelnud toetada. Aitäh, ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni esindaja Henn Põlluaas, palun. Austatud Riigikogu esimees, head kolleegid! Eesti on enneolematus kriisis ja see kriis on isegi hullem, mis tabas meid, kui see, mis tabas meid 2009. aastal. Aga huvitaval kombel ka siis oli võimul Reformierakond.
Ja kui me vaatame tagantjärgi kõiki neid meetmeid, mida tollal kasutusele võeti, siis tegelikult need meetmed olid risti vastupidised sellele, mida muu maailm tegi. Muu maailm, teised riigid toetasid oma majandust, toetasid oma ettevõtlust, oma inimesi. Aga kuidas käitus Reformierakond, kes ka täna juhib valitsust, nemad lõid sisse julmad kärpe, krokodillid ja käärid, nagu seda tollal kutsuti. Vähendati oma valitsuste tulubaasi 30%, ei toetatud absoluutselt majandust, ettevõtlust, inimesi. Ja mis tagajärg oli? Tuhanded ettevõtted pankrotistusid, kümned või isegi 100 000 inimest pidid lahkuma Eestist minema välismaale, et saada leiba oma perele. Ja täna me näeme täpselt samasugust olukorda. Reformierakonda, kes juhib valitsust, ei huvita absoluutselt Eesti majanduse hea käekäik. Kevadel rääkis Kaja Kallas, kuidas meie majapidamised, inimesed saavad niguni hästi hakkama, või seda rääkis ta juba talv, eelmine talvgi. Täna räägib ta seda, et ettevõtlust ei olegi vaja toetada, pange uksed kinni, sulgege oma ettevõtted. Kas saab midagi hullemat veel öelda, midagi veel arulagedamat? Peaminister soovitab Eesti majandusel põhja minna kolinal ja mürinal ja võtta kaasa ka kõik inimesed. Mis on selle tagajärg, kui ettevõtted panevad uksed kinni? Aga noh, ilmselt tuleb elementaarseid asju ikkagi valitsusele selgitada. See tähendab tööpuudust, see tähendab sotsiaalkulude kasvu, see tähendab väljarännet, see tähendab katastroofi, nälga, pimedust ja külma. Ja just sinna tahab valitsus meid viia. See tänane eelnõu, seaduseelnõu, mis me siin vastu võtame ja seadustame, on tõepoolest sammukene sinna poole, et olukorda leevendada. Jah, inimestele puistatakse midagi näppu otsaga, aga see on ju ka absurd. Kui me teame seda, et meie tegelik, kui me elimineerime sellest elektrihinnast CO2, mida me saame vabalt teha, kui me müüme seda nii, nagu see sama eelnõugi ütleb börsi väliselt inimestele ja ka ettevõtetele muusias peaks seda tegema, siis saaks Eesti Energia suurepäraselt hakkama, kui elektri hind oleks 40-45. Aga ei. 23. tuleb siis nüüd see kuldne teade kõigile ja tõenäoliselt hakkame me siis maksma 180 kordades ja kordades rohkem, kui tegelikult peaksime. Ja lihtsalt sellepärast, et valitsus leiab, et rahvast tuleb nöörida, ettevõtluse laseme põhja, sest seda me ei toeta. Ja neid juttu, mida siin Isamaa räägib väga ilusti, aga sotsid, et jah, et järgmisena võtame nüüd ettevõtluse lauale ja hakkame arutama, kuidas seda toetada. No kuulge, andkeks. Peaminister ja terve Reformierakond, teie valitsuse juhtiv jõud kuulutab seda, et ettevõtlusele ei ole mitte midagi vaja, mingu põhja, pangu uksed kinni. Te ei suru läbi selliseid asju, palun lisaaega. Te lihtsalt ei suru, me oleme ju näinud kogu selle aja, mis valitsus on võimul olnud, see, mis valitsust on, siis ongi viimse päeva valitsus, kui nime oleks vaja otsida, siis te olete ju lihtsalt Reformierakonna puudlid. Te hääletate oma enda eelnõude vastu, mida olete te siia saali toonud, sellepärast, et Reformierakonnale see ei meeldi. Ja Reformierakond viibki meid põhja, mitte geograafilises mõttes. See on hämmastav. Aga jah, sellest eelnõust nüüd rääkides me tegime täiesti konkreetsed head
ettepanekud. Üks oli see, et selle kompensatsiooni alla tuua ka väikeettevõtjad, need, kelle tarbimine on kuni 5 miljonit. See on ju lihtne. See on ainult üks koputamise asi, üks käe tõstmise asi, üks nupule vajutamise asi. Üle 90% meie ettevõtlusest on väike ettevõtlus Euroopa Liidu mõistes. Seda saaks väga hästi siia alla panna. Miks te ei tee seda? See ei vaja mitte mingisugust suuremat arutelu, mitte mingisuguseid ümberkorraldusi. See oleks lihtsalt üks nupu vajutus siin saalis. Ja probleem oleks väga suuresti lahendatud. Teine on see sama CO2 kvoodi elimineerimine. Meile valetatakse, meie rahvale avalikusele valetatakse suud silmad täis, et seda ei saa kuidagi puutuda, seda ei saa maha võtta, seda ei lubata selle läbi kompenseerida ettevõtlust. No antke andeks, terve Euroopa teeb seda. Ja teie olete siis, ma ei tea, paastimad või noh, see oleks juba paasti solvamine. Te olete lihtsalt pahatahtlikud. Seda saaks teha. Aga need ettepanekud te koputasite maha. Ja meie ettevõtlust, meie majandust, meie rahvast, see toetus ju ei aita, see 180 eurot ümmarguselt plus miinuseks keskmine hind, sest konkurentsivõimes me ju kaotame. Me ei ole enam maailmas konkurentsivõimelised teiste riikidega. See, et te tarbijale pudistate natukene peopessa, see ei lahenda probleemi, see ei peata inflatsiooni, hinnatõusu, seda majanduskrahhi, seda tulevat ettevõtete sulgemist ja pankrotistumist, mida me juba näeme ka täna. Nii et jah, kahjuks ma pean tunnistama, et see pisku on siiski parem kui mitte midagi, aga see on absoluutselt piisamatus, on absoluutselt kuritegelik, et tegeliku probleemiga ei tegeleta, tegeletakse ainult mingisuguse ühe väikese tagajärje leevendamisega. Tulge mõistusele, aga kuna sest piskustki on inimestele kasu, siis me ei hääleta sellele vastu, aga me nõuame siiski, et valitsus võtaks tõelised meetmed kasutusele, mis aitaks Eestit. Me jätame lihtsalt hääletamata. Aitäh. Palun nüüd Riigikogu kõnetooli Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni esindaja Kalvi Kõva. Väga austatud Riigikogu esimees, head kolleegid. Miks me oleme täna siia jõudnud? Miks me oleme jõudnud sellisesse aega, et meie elektrihinnad on täpselt nii kõrged, nagu nad täna on? Või nagu nad olid kuu aega tagasi, augustis. Ma arvan, et me oleme jätnud mingil hetkel tegemata väga palju õigeid otsuseid. Või meie naabrid on jätnud tegemata väga palju õigeid otsuseid. Või meie natuke kaugemad naabrid on jätnud tegemata väga olulisi otsuseid. Nimelt, kui me taastuvenergia võimsused on täna just täpselt seisnud, on päikest üks jagu tuulega ja oleme hakkama saanud. Bioenergiat, me kütame bioenergiat mitte ainult Narva kateldes ebaefektiivselt, aga meie puiduga köetakse ju elektrijaamasid Austrias viies selle sinna pelletina. See kõik on ju teistpidi tõstnud ka meie kaugkütjate hakkevajadust, puiduhakkevajadust, hindu. On ainu õige lahendus minna üle taastuvatele energiaallikatele, tuua järjest rohkem võimsused tuule peale ning samuti ärge arvake, et sellepärast keegi need põlevkivikatlad kinni paneb. Ka need jäävad meile reservi toetamaks meie energiamajandust just nendel hetkedel, kui seda on väga tarvis. Aga midagi ole teha, see on möödanik. See on käestastud võimalused. Täna peame nendega täielest rohkem tegelema, et antud olukord ei korduks, ei oleks 4-5-10 aasta pärast. Aga täna peame tegelema meie perede tänaste küttearvetega. Ja tõesti, see on üks samm, nagu kolleeg siin ütles.
aga väga suur samm sinnasamma Põhjamaa poole, kus me tuleme meie peredele appi toetamaks energiaarvete maksmisel. Ja nagu me teame, ei ole see toetus mitte poliitilises tõmbetuules, seda õiget hinda reguleerib konkurentsiamet täpselt sellisena, nagu meie täna, ma loodan, siin seaduses vastu võtame. Nii et ei saame tagasi 10 aastat taguseid madalaid elektriarveid, mida me saime tänu, üksjagu tänu odavale Vene gaasile, millega meie naabrid väga varmalt elektrit tootsid. Aga me saame toetada meie inimest siis sellise elektriarvega, et loodame kõik koos, et me selle talve ilusti ära üle elame ja siis juba tulevikus tükimad rohelisema, puhtama energiaga oma hooned kütaksime. Sotsiaaldemokraatlik erakond hääletab selle eelnõu poolt, teeb kõik selleks, et selle eelnõule tuleks jätk ka väike ettevõtjate toetamisel ja ma loodan, et ka kõik Riigikogu fraktsioonid täna seda eelnõu toetavad. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Reformierakonna fraktsiooni esindaja Kristen Michal. Palun! Austatud esimees, austatud kolleegid! Universaalteenusest me oleme siin rääkinud päris palju ja mina selle menetlejana ja komissioni poolt ka, nii et ma püüan võib-olla olulisema üle korrata. Universaalteenuse seadustumine annab inimestele meelerahu. Eraisikud, korteriühistud saavad ühe võimaluse, kus konkurentsiamet, ehk siis sõltumatu osapool, annab hinna või täpsemalt määrab selle hinna tootmisele, arvestades siis tootmissisendeid, keskkonnatasusid, ettevõtte mõistliku tasuvust, mis on arvestatud 7-9% juurde. Seda kõike me oleme siin menetluse käigus rääkinud. Menetlus ise oli üsna kiire. Ma julgeks öelda, et arvestades selle mõju, oli ta ikkagi üsna sellise, ma ei taha kasutada terminit rekordtempos, ei ole päris hea seadusandja mõttes, aga oli üsna sellises kiires tempos. Mulle endal tundub, et ka selle võrra põhjalik, et komissionis ja erinevate osapooltega debatid olid ka üsna intensiivsed. Viimase hetkeni tegime parandusi ja ma loodan, et see sai ka piisavalt kvaliteetne. Kolleegidele kindlasti ütlen, et ega ühe seadusega ei lahenda kõiki maailma probleeme. Ja veel enam, et kui me suudaks lahendada kõikide seadustega kõik maailma probleemid, no küll me oleks õnnega koos. Et selle seadusega me lahendame selle mure, nende inimeste mure, kes ei ole sobivat fikspaketi leidnud, ei ole oma teenust vahetanud selliseks, et neil oleks meelerahu sellest börsi üsna volatilisest kõikumisest. Lisaks täna on ka uudised sellest, kuidas valitsuse poole pealt ja majandustaristuministri poole pealt on teisedki hinnakompensatsiooni meetmed eraisikutele kinnitatud. 50 eurot megavatti kohta, ehk 5 senti kilovatti kohta, gaasi, kaugkütte kohta ja edasi. Need kõik meetmed on eraisikutele, kes on kõige haavatavamad ja kõige ilmselt keerulisemas olukorras. Aga nagu siin ka kolleegid koalitsioonist on öelnud ja isegi opositsioonist, et tööd meil ilmselt jätkub tänasega see olukorra lahendamine ja need meetmed kindlasti ei lähe lukku. Eriti ka, mis puudutab sääst ja kasuga motiveerimist. Kui ma nüüd vaataks tulevikku, nagu siin eelnevates debattides on ka olnud, et erinevad maailma eksperdid, energeetikud ennustavad, et see energiakriis kestab 2-5 aastat, et selle ajaga tulevad uued võimsused turule. Selle aja peale suudab süsteem pakkuda ka soodsamaid pakkumisi, kui seda on universaalteenus. Ilmselt see saab selle universaalteenus aeg olevat. Eestis tuleb teha mõistlikud valikud uute võimsuste jaoks, planeerimises kiired valikud, uued salvestusvõimsused. Ka tuumajaama valik tegelikult tuleb lähiajal langetada või vähemalt vabandust sellega edasi minek. Nii et tegevust on. Seda eelnõud ma igal juhul soovitaks kõigil toetada ja mul on hea meel ka EKRE taganes oma eilsest lubadusest seda mitte toetada.
Ja ma sellest hoolimata märgiks ära mõned sellised, võib-olla väga vabandan selle termini eest, aga minu mõelest rumalused, kus EKRE kirjeldab seda, et just kui kuskil oleks CO2 saadav raha, mida ei kasutata inimeste jaoks, mis on tohutu rahapott, mille peal istutakse. Tegelikult, kui te vaatate riigieelarvet, siis riigieelarvest jagatakse ära kõik, mis sinna tuleb. Kõik. Puudu jääb. Miinus süveneb. See tegelikult kirjeldab väga hästi, et kõik, mis tuleb, jagatakse ära ja veidi antakse pealegi tuleviku arvelt. Nii et kriisi lahendatakse kõikide võimalustega, mis on. Osa läheb peretoetusteks, kaitsekulutusteks, osa energiaprojektideks. Nii et kokkuvõttes see CO2 jutt, mida EKRE räägib, on ilmselt samasugune rumalus nagu kolleeg Põlluaasalt, kes vahel räägib ka ilmselt arukat juttu, jutt sellest, kuidas 2009. aastal Eesti langes ikaldusse. Tegelikult oli see samm euro poole, alus sellele liidule ja majandusedule, kus me täna oleme. Ja umbes sama kergelt faktilises kontrollis tuvastatav, nagu ta eile paigutas Põlis Õismäelasele ütlen, Õismäele kauplused ABC, mis asusid muidugi Mustamäel. Nii et oma fakte ja valdkonda tasuks teada. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole, ega saagi olla, sest kõik fraktsioonid on võtnud sõna. Sulgen läbirääkimised ja alustame nüüd eelnõu 655 SE lõppehääletuse ettevalmistamisega. Head ametikaaslased, panen lõpphääletuse eelnõu 655 SE, palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 60 vastu erapooletud ei ole, on Vabariigi Valitsus algatud elektrituru seaduse ja konkurentsi seaduse muutuse seaduse eelnõu 655 SE seadusena vastu võetud. Sellega on esimese päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi Valitsus algatatud psühiaatrilise abi seaduse ja tervishoiuteenustes korraldamise seaduse muutuse seaduse eelnõu 600 SE teine lugemine. Palun ettekandeks Riigikogu kõnetooli sotsiaalkomisjoni esimees Helmen Kütt, palun. Tere hommikust, head ametikaaslased, mul on suur võimalus ja hea meel tutvustada siis eelnõud 600 SE teine lugemine. See lugemine oleks pidanud toimuma juba 14. juunil, aga teatud põhjustel seda ei toimunud ja nüüd ma annan siis ülevaate sellest eelnõust natuke ka rääkides, millest see eelnõu on lihtsalt sellepärast, et
võib-olla on vahepeal ka meelest ära läinud, et psühhiaatrilise abi seaduse ja tervishoiuteenuste korraldamise seaduse muutmise seaduse eelnõu esimene lugemine toimus 11. mail käesoleval aastal ja Vabariigi Valitsus algatas selle juba 21. aprillil. Ehk see eelnõu oli algatatud eelmise valitsuse poolt, esimene lugemine lõpetati 11. mail ja muudatusettepanekute tähtajaks määrati 26. mai kell 17.15. Nüüd muudatusettepanekute tähtajaks ühtegi muudatusettepanekud Riigikogu liikmetelt, fraktsioonidelt ega ka teistelt komisjonidelt ei laekunud. Ja komisjon pöörduski eelnõu kohta arvamuse saamiseks nii Eesti Haigekassa, MTÜ Eesti Kliiniliste Psühholoogide Kutseliit, Eesti Perearstide Selts, Eesti Psühhiaatrite Selts, Eesti Haiglate Liidu ja ka Eesti Eratervishoiuasutuste Liidu poole. Ja Eesti Perearstide Selts kooskõlastas ilma märkusteta ettepaneku. Eesti Kliiniliste Psühholoogide Kutseliit märkis, et eelnõu on oodatud ja põhimõttelised muudatused on Kutseliiduga kooskõlastatud. Eesti Vaimse Tervise ja Heaolu Koalitsioon toetas eelnõu ja leiab, et see on väga-väga oluline vaimse tervise valdkonna tervikliku ja märkimismäärse edasimineku korral sellepärast, et see annab võimaluse juba varem tegeleda nende probleemidega, kui tuuakse sisse, siis ka sellised erialad võrsustatakse need, nagu on siis logopeed, kliiniline psühholoog ja füsioterapeud, et kõik need on väga olulised. Haigekassa kooskõlastas eelnõu märkusteta. Nüüd sotsiaalkomisjon arutas siis eelnõu peale esimese lugemise lõpetamist oma kahel istungil. Ma räägin, miks ma praegu räägin kahel, sest need kõik toimusid enne seda, kui oli planeeritud teine lugemine suvel. Kõigepealt arutati 30. mail. Ja 30. mail osalesid meil selle eelnõu arutamise juures ka siis Sotsiaalministeeriumi vaimse tervise osakonna poliitikadisainer Vootele Veldre, tervisesüsteemi arendamise nõunik Helen Treelin, peaspetsialist Katre Trofimov ja Eesti Haigekassa juhatuse liige Maivi Parv ja õigusosakonna jurist Mattis Rüütel. Nüüd arutelu oli siis põhjalik, küsiti teatud küsimusi, ministeerium vastas ja tehti ettepanek, et võtta eelnõu päevakorda juba 8. juunil. Selle poolt olid kõik komisjoni liikmed, tehti ettepanek ka teine lugemine lõpetada, jälle konsensus ja tehti ka ettepanek, et kui teine lugemine lõpetatakse, teha ettepanek võtta eelnõu täiskogu päevakorda ja viia läbi lõppääletus 15. juunil. Ja ka see oli konsensuslik. Nüüd tegelikult oli see eelnõu pandud ka 6. juuni sotsiaalkomisjoni päevakorda, kuid selle arutamiseni 6. juunil tegelikult ei jõutud, kuna muud eelnõud ja muudatusettepanekud võtsid väga pikalt aega, nii et 6. juunil arutelu ei toimunud. Nüüd 9. juunil toimunud arutelu osas pean ma selles mõttes pikemalt peatuma, et te saaksite ka sisust aru, head kolleegid. 9. juunil toimus siis arutelu ja selle arutelu juures esitas Sotsiaalministeerium veel kaks muudatust. Ja üks muudatus oli siis seletuskirja kohaselt seotud Ukraina tervishoiutöötajatega ja tervishoiuteenuste korraldamise seadusesse, et tehakse täpsustus, et tervishoiuteenuse osutajatel on võimalik neid palgata, kuna tervishoiuteenuse osutamise ajal osutavate isikute seas võib olla ka selliseid isikuid, kes on omandanud välisriigis hariduse, mis ei vasta Eestis seatud nõuetele. Esitati üks paragraaf. Ja teine paragraaf tõi siis välja selle, et nimetatud isiku tegevus loetakse selle isiku tegevuseks, kelle juhendamisel ja vastutusel tegutseb. Ja isik võib osutada tervishoiuteenuse osutamisel ajutisel kuni 2 aastat tööle asumise aastast ja tema rakendamise ulatus tervishoiuteenuse osutamisel määrab tervishoiuteenuse osutaja sõltuvalt tervishoiuteenuse sisust ning juhendaja vastavalt kvalifikatsioonist ja kogemusest. Ja 2-aastast perioodi hakatakse lugema alates esimesest tööle asumise
tervishoiuteenuse osutamisele osalejana. See arutelu, mis siis toimus komisjonis, head kolleegid, te olete kindlasti saanud lugeda juba seda ka meediast, põhimõtteliselt sotsiaalkomisjon, sotsiaalministeeriumi ettepanekuid ei toetanud ja kolleegid Priit Sibul, Eiki Kraani, kes oli asendusliikmena meil, aga ka Tiio Aro, Siret Kotka, ja kõik teised, kes esitasid palju küsimusi, leidsid, et see ei ole mõistlik neid punkte eelnõusse lisada. Siin ei ole küsitud ka Eesti Arstide Liidu või Õdede Liidu seisukohta. See on ohtlik ja võib avada Pandora laeka. Ja et need muudatused, Õnne Pillak ütles ka, et need tuleks kindlasti välja võtta, sest hetkel need tekitavad küsimusi juurde. Ja samas, mis puudutab siis juba esimesel lugemisel olnud psühholoogilist abi, terapeute ja koguvaimse tervise poolt, need vajaksid kiiret vastuvõtmist ja ma tahan meelde tuletada, et kui see eelnõu algatati Vabariigi valitsuse poolt, siis head kolleegid, see puudutas ainult seda, et rahastamine, mis on siis kinnisesse asutusse kohtumääruse alusel suunatud isikud, ehk need isikud on jämejala psühhiaatria haiglas kinnises osakonnas, et nende rahastamine läheks üle sotsiaalministeeriumilt haigekassale. See on päris suur raha, 6,9 miljonit, ütlen peast, aga ta oli midagi 6,8 ja veidi peale ja seni rahastas sotsiaalministeerium, et algne eelnõu puudutas ainult seda punkti. Nüüd eelnõu vahepeal kasvas, esimesele lugemisele tulime juba nende täiendavate oskuste lisamisega, ehk siis logopeediline, füsioteraapia ja psühholoogiline ravi ja veel ministeeriumi soovitud kaks punkti, mis oli leidis komisjon, et neid eelnõusse ei lisata. Ja selle peale siis sotsiaalministeerium kommenteeris, et sellisel juhul on ka ministeerium pooldab nende punktide väljavõtmist, sest on ülioluline, et psühhiaatrilise sundravi, füsioterapeutide ja kliiniliste psühholoogide punktid läheksid sisse. Eriti oluline on see psühhiaatria abi kontekstist, kus rahastus lõpeb ära 1. juuli seisuga. Noh, me teame, et täna me ei ole enam selles seisus ja sellest tulenevad ka teatud muudatused. 1. juuli on ammu juba möödas. Ja need kaks punkti võeti välja, komisjon oli väga üksmeelne, ei olnud mingisugust, ma ei tea, opositsiooni, koalitsiooni, vaid väga sobivalt komisjon töötas sotsiaal- ja tervishoiu poliitika aspekti jälgides. Et see oli väga hea tulemus. Nüüd komisjoni siis jah, kohe, langetas ka siis otsused, et kui teine lugemine lõpetatakse, mis oli planeeritud siis 8. et võtta siis 16. lõpphääletus juunil. Noh, me täna teame seda ja võttis ka vastu otsused, et menetlusdokumendid lubada allkirjastada siis komisjoni tollasel esimehel Siret Kotkal. Nii, nüüd need kaks komisjoni, mis oli, olid siis sel hetkel, kui see lugemisele ei jõudnud see eelnõu. Nüüd järgmisel korral, ehk siis juba nüüd selle hooaja alguses kogunes siis sotsiaalkomisjon oma istungile 13. septembril ja 13. septembril oli siis mitu teemat, mida me arutasime eriti pikaks ja oluliseks ja tõesti jälle hea arutelu komisjonis võin kinnitada, oli see, et komisjoni poole oli suvel juba pöördunud Eesti kliiniliste logopeedide kutseliit, kes väljendas muret, et neid on vähe kaasatud ja tegi teatud ettepanekud, mis puudutasid siis logopeedi teemat, kas seaduseelnõus, kus praegu on logopeed, ei peaks mitte olema kliiniline logopeed ja tund enne istungi algus saatis oma pöördumise Eesti logopeedide ühing ja Eesti kliiniliste logopeedide selts, milles nemad väga toetasid sotsiaalministeeriumi algatatust ja võrdsustada siis see logopeedide õigused tervishoiu töötajate õigustega. See arutelu oli põhjalik, me kutsusime mõlemad siis küll sama teemaga puutuvad esindusorganisatsioonid oma seisukohti selgitama. Ja tegelikult me saavutasime hea kokkuleppe. Mina arvan, et see on väga hea õigus loome. Selles osas me saavutasime hea kokkuleppe, et kuna
on ka selle eelnõu korral kaks jõustumisaega. Nii nagu ma ütlesin, et kui algne eelnõu tuli ainult rahastamise osas, siis seda ei saa ju enam lugeda, et see võetakse vastu 1. juunil, ehk siis me otsustasime, et see jõustub seaduseelnõu vastuvõtmisele siis vastavalt korrale järgmisel päeval, kui on avaldatud see Riigiteatajas. Ja need punktid, mis puudutavad nüüd nende täiendavate siis professioonide ja lisamist, ehk siis füsioterapeud, logopeed ja kliiniline psühholoog, et need jõustuvad alles 2023. aasta oktoobris. Ja selle aja jooksul on võimalus täpselt need asjad kokku leppida, mõlemad koosolekule tulnud, siis need, kes Eesti kliiniliste logopeedide kutseliit, kui ka Eesti logopeedide ühing ja Eesti kliiniliste logopeedide selts olid sellega väga päri. Ja komisjon otsustaski, et kui teine lugemine siis lõpetatakse täna, teha ettepanek eelnõu vastu võtta ja lõppeletus läbi viia 21. septembril. Selle poolt oli 4 inimest, vastu 1. Nii et see on lühike ülevaade sellest seadusest, mis algatati juba eelmise valitsuse poolt ja algatati seda aprillis, 21. aprillil. Lugemised siis nii nagu ma ütlesin, toimusid mais ja kahjuks jah, juunis me teisele ja kolmesnädala lugemisele ei jõudnud. Et mina tänan väga eelmist komissioni esimest ja eelmiseid komissioni liikmeid ja ka tänaseid komissioni liikmeid nende debattide eest, mis meil on toimunud ja ma arvan, et väga hea oli, et need kaks punkti, mida vahepeal taheti täiendada, selles seaduses täna ei ole, et meil võib olla selles osas süda rahu, et meil on hea eelnõu, seaduseelnõu. Aitäh! Suur tänu ja ettekandja, teil on ka küsimusi. Peeter Ernits, palun! Hea juhataja ja ettekandja! Et on sümboolne, et sina oled praegu selles jämejala eelnõu vastuvõtmise juhina. See on sinu valimisringkond ka veel. Aga ütle mulle, kas sellist anomaalid on ka mujal, et mingite selliste asjade rahastamine on sotsiaalministeeriumi või kusagil mõne muu ministeeriumi all, aga mitte haigekassa all, et need kinnised patsientid. Aitäh! Suur aitäh, et ma ei võta seda isiklikult selles mõttes, et see on sümboolne, et ma räägin jämejala psühhiaatria haigla teemadest. Ma komissioni poolseks ettekandjaks määrati mind komissioni poolt ja ma arvan, et see on kõikide siin saalis istuvate rahvasaadiku ühine mure, et see asutus saaks rahulikult töötada ja kohtumääruse alusel suunatud inimesed saaksid vastava teenused. On inimesi, kellel lihtsalt süüdimatuse tõttu neid ei suunata vanglasse, vaid nad suunatakse just sellistesse kinnistesse asutustesse. Aga ma võtan seda selles mõttes komplimentina, et ma seda tõesti kaitstes, sest seal tehakse väga head tööd. Ja nüüd see, mis puudutab seda rahastamise poolt, teil on jumala õigus. Tegelikult on algatatud ka see muudatus ja ma loodan, et see jõuab sinna näiteks Tervise Arengu Instituut, mis alguses taheti ka asutuste ühendamise korral selline ühendasutus moodustada, et Tervise Arengu Instituut täna tegeleb sellise teemaga, mida Sotsiaalkindlustusamet otseselt läbi viib, ehk siis rahastab ka koolitusi, mis puudutavad lastega tehtavate spetsialistide tööd, et see oleks mõistlik see raha suunata mitte haigekassa alla, aga see suunata just nimelt siis Sotsiaalkindlustusameti alla. Ja ma arvan, et selline süsteemi korrastamine, ülevaatamine on väga mõistlik, et teil on selles mõttes õigus, et selliseid valdkonna üleseid vaatamisi, et võtta teatud rahastamised üle haigekassa poole, on vajalik ja siis jälle saadikud saavad ka vastavalt sellele pädevusele ja selgitustele otsustada, et kas seda teha. Aitäh! Kalle Grünthal, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Austatud ettekandja Helmen Kütt! Ma pean ütlema, et olles näinud siin päris palju neid komisjone juhtimisi, võin öelda, et teie olete üks minu silmis kõige parem komisjoni juht. Te ei tee vahet ei koalitsioonil, te ei tee vahet opositsioonil, te juhite seda menetlust selliselt, nii nagu Riigikogu liikmete
kohane. Ehk siis teil on säilinud see õige Riigikogu liikme vaim, mida siin praktiliselt väga palju enam ei ole. Aga küsimus. Selle eelnõu osas mind äratas kahtlus see, et ministeeriumi esindajad ütlesid seda, et väga-väga ruttu on vaja seda menetleda, see on hästi kiire. Ja vastust ma tegelikult ei saanud. Kas me uurime selle välja või mis on see põhjus tegelik? Jah, kõigepealt ma väga-väga tänan nende heade sõnade eest, et ma ei tea, kas minu erakonna esimees muutub murelikuks või fraktsiooni esimees muutub murelikuks, et ma juhin seda nii, aga ma tänan tõesti, et ma olen annud endast parima ja üritan seda, et oluline on sisu ja ei ole mitte selles mõttes üle rullimist, aga lihtsalt see, et kõik saavad arutada, rääkida ja no mis parata teatud kordadel tuleb ka hääletada, et see nii on. Aga aitäh. Ja tõepoolest sellega on kiire ja ma selgitan, mis põhjusel on kiire. Kui eelnõu oleks pidanud juba see punkt, mis puudutas nüüd just nimelt rahastamist, mida seni siis maksab sotsiaalministeerium ja ma võin öelda, et kui 1. juulist oleks haigekassa hakkanud maksma siis kinnises asutuses olevate kohtumääruse alusel olevate inimeste siis raviteenust, siis täna on olukord see, et seda on rahastatud jätkuvalt sotsiaalministeeriumi poolt, aga need ressursid on neil läbi või need jäägid, neil lõppevad nii, et oktoober on juba probleemne või oktoobri lõpus igal juhul seda vahendit pole, et siis on oht, et see tervishoiu asutus, kui me seda seadust vastu ei võta või mingid komplikatsioonid tekivad, siis see rahastamise probleem tekib seal. Aga muus osas, et mida rohkem inimesi saab hakata vaimse tervise abi, ma ei tea, kui paljud erakonnad ja fraktsioonid on juba kohtunud, et meil oli täna hommikul kohtumine peaasjad või peaasi.ee ja Eesti vaimse tervise ja heaolu koalitsiooni VATEK vaimse tervise inimestega, et tõepoolest, nii nagu ka teie erakond on öelnud, et ei ole kohe vaja minna psühiaatri juurde, vaja on tegelikult esimeses etapis selles kohas saada seda abi, kus ta on kõige lähedam, ennetamine on kõige odavam, hiljem on juba probleemid nii teravad ja et need spetsialistid saaksid ka võimaluse oma õlg alla panna ja inimesi rohkem vastu võtta, et me teame kõik, et tegelikult spetsialistide puudus on väga suur. Isegi selle seadusega me seda ära ei lahenda, aga me anname jälle mingisuguse sammu edasi, et seda probleemi lahendada. Aitäh. Tavaliselt juhataja sekkub, kui on vaja siin saalis kutsuda üles, et me austame teine teist ja oleme viisakad. Aga juhataja võib sekkuda ka siis, kui on positiivne see olnud see mõttevahetus ja kiitus küsija ja vastaja vahel. Ja ma tahan seda ära märkida mõlemas suunas, ei küsija kui vastaja suunas. Aitäh. Peeter Ellis, palun. Hea juhataja ja ettekandja, et minu see sõnavõtt või küsimus ei ole, tuleneb sellest, mida Jüri Ratas ütles. Ma tahasin Helmenit ka kiita, ma olen ta kogu aeg kiitnud, et ma arvan, et see pole mitte ainus nii-öelda tõeliselt hea komisjoni esimees, aga minu poolt ka siiras lugupidamine. Aga küsimus on selline, et see 7 miljonit, et mitme inimese nii-öelda teenindamiseks see läheb? Noh, või kuidas, kui öelda niimoodi, et pearaha, milline siis on ühe sellise psühiaatrilise abi vajava, kinnipeetava kohta ja kui võrrelda seda näiteks vangidega, kuidas seal see suhe on, et kumb saab nagu rohkem, et kui palju need inimesi üldse on, kellele see 7 miljonit läheb? Aitäh. Ja suur aitäh, et tõepoolest see oli nii ammu, kui Vabariigi valitsus algatas selle eelnõu ja kui sellega tuli, et seletuskirjas on siin selline, vältimatu psühiaatrilise abi ja psühiaatrilise sundravi raviarvid kontrollib haigekassa, kulud kaetakse siis hetkel sotsiaalministeeriumi osast ja see on siis eelnõuga tagatakse kuskil, see on 100 inimest aastas, 100 inimest aastas. Ja see raha number on, nüüd ma ütlen ka täpse summa, see on 6,858,318 eurot, nii et praktiliselt 7 miljonit. Ja periood, mis oli 1. jaanvarist kuni 31. juunini, oli seda siis raha kasutatud või osutatud oligi 3,8
42 miljonit põhimõtteliselt. Nii et sama suurusjärk oli planeeritud siis teise pooleks. Aga jah, selles seletuskirjas on toodud, et see on 100 inimest aastas ja prognoos armestab seni Sotsiaalministeeriumi ja sihtasutus Viljandi Haigla vahel sõlmitud siis psühhiaatrilise sundraviteenuse rahastamise halduslepinguid ja psühhiaatrilise sundravile suunatud isikute arvu nende aastate lõikes. Nii et see on kuskil, ta ei ole ühelgi aastal ületanud 100 patsienti, aga see on arvestuslikult 100 patsienti. Aitäh. Margit Sutrop, palun. Austatud eesistaja, lugupeetud esineja. Suur aitäh selle ülevaate eest ja ma tahaksin ka omalt poolt tunnustada ja juhtida tähelepanu, kui oluline samm see on, et logopeediline ravi ja psühholoogiline ravi saab seadusesse ja sellele saab olema siis ka nii-öelda tervishoiuteenuse nii-öelda toetus haigekassast. Minu küsimus on selle kohta, et ma loodan väga, et samaaegselt on tagatud ka nende spetsialistide tervishoiualase kompetentsi tõstmine. Et on olemas ka rahad ja on otsustatud, kuidas siis nende tervishoiualane pädevus saab kaetud ka rahaliselt. Et kas see on Sotsiaalministeeriumi alt, on see Haridus- ja Teadusministeeriumi alt, äkki oskate seda kommenteerida. Ja suur aitäh, et see on tegelikult hästi oluline, nagu te ka välja tõite ja tegelikult millele rõhusid ja mille pärast ka muret tundsid, et mina nagu tunnustasin, kuigi öeldi, et noh, miks sellised probleemid jõuavad sotsiaalkomissioni, nii et need ei peaks jõudma, et see valdkond peaks ise need lahendama, aga mina just tunnustasin Eesti kliiniliste logopeedide kutseliitu, kes meie poole kirjaga pöördus. Minu mõelest on see väga mõistlik ja me peame teadma seadusandjatena täpselt samuti, et sõltumata sellest, kes järgmises riigikogus istuvad, millised saadikud, kes kandideerivad. Ma olen üpris kindel, et nii nagu me ka sotsiaalkomissionis 13. septembril rääkisime, et me jälgime seda, mis toimub ministeeriumis, need määrused, mis peaksid siis olema seaduse jõustumise ajaks, kas need on ellu viidud. Ja kindlasti järgmine sotsiaalkomission riigikogus peaks ka sellel teemal kutsuma siis uusi või samu uusi vanu ministreid sellest rääkima. Et hea tunne on sellepärast, et kui poliitikud vahetuvad, siis ametnikud jäävad ja see sai ka protokolli pandud, nii et küllab nemad juba seda jälgivad. Aga jah, see koolitamine, selle kutse standardiga läbiloomine ja vaatamine, millele juhtis just nimelt, et kas need on kliinilised logopeedid, kas need on logopeediterminiga, kas see koolitus, mis täna on, annab tegelikult need oskused, mis 2019 kutse standard kaotati, kliiniline logopeed, et need olid kõik meil teemana arutelul ja sestab ka veel kord vabandan, et meie komissioni koosolek oli peaaegu 5 tundi. Meil oli muidugi teisi punkte, sellega meil nii pikalt ei läinud, sellega läks tund. Aga et komissioni liikmed kõik vapralt vastu pidasid, aitäh. Ja muidu ma tahan väga-väga tunnustada ka seda, et need arutelu ja need küsimused, need ei olnud üldse sellised, noh, erakonnapoliitsed, need olid sisupoliitilised ja väga õiged küsimused. Nii et nüüd peaks ütlema, et ma tänan teid ka ja Kalle ja kes te siin nimetasite, et nagu oleks sünnipäev olnud. Kalle Grüntel, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Austatud ettekandja, ma küsisin küsimuse, et sellises laadis, et ministeerium ütles, et sellega on väga kiire. Ja minust tekitas see väga tõsis kahtlus, sest olles Euroopa Liidu asjade komissioni liige, siis seal oli nende teemade arutelu oli kogu aeg oli sellega on väga kiire, kuni lõptulemus oli see, et see Eesti loovutas oma läbirääkimisõigused WHO-le Euroopa komissionile, ehk me andsime ära oma otsustusõiguse. Seega ma ütlen, et mul on tõsine skepsis ja tõsine kahtlus, kui ametnikud ütlevad välja, sellega on väga kiire. Need kiirustavad asjad ei ole sellised asjad, mis on tekinud üleöö ja kui nad on tekinud üleöö, siis on mingi ametnik jätnud asja tegemata. Ma arvan, et võib-olla mõistlikum oleks see variant, mida te pakkusite välja, et me võtame selle asja teadmiseks ja jätame lõpliku otsustuse nii, nagu te välja pakkusite järgmise riigikogu koosseisu kanda. Aitäh. Ja suur aitäh, hea küsija. Tegelikult ma seda välja ei pakkunud. Ma pakkusin välja, et järgmine lugemine on 29. Nii ka komission otsustas 21. septembril, mitte 29. järgmisel kolmapäeval, aga ma rääkisin küll seda, sotsiaalkomissionile minu meelest ükskõik millisele on väga kasulik, millise koosseisu komissionile, kui eelnevaid otsuseid, mis on võtnud enne neid,
vaadatakse, kas need on täidetud, kas määrused on olemas, sest teie olete ka väga selgelt välja toonud, et väga mitmed, kuigi tekstis on, et minister võib kehtestada määruseid, siis mitte selle seaduse korral küll, siin on kohustus nagu, et siis need ei ole tehtud või neid ei ole neid määruseid väga palju, et te olete seda toonud välja. Et ma siiski, ma ei ole muidugi nende sotsiaalministeeriumi ametnike advokaat, aga ma ütlen, et meie oleme hetkel selles olukorras, kus me oleme tekitanud selle olukorra, et on kiire. Ma mõtlen, pean silmas Riigikogu, et see, et me ei suutnud menetleda seda eelnõu ära juunis, see, et ta ei jõustu 1. juulist, see, et ta raha jätkub nagu sotsiaalministeeriumi poolt kandmiseks kuni oktoobri lõpuni oma reservidest, et siis peaks hakkama vähemalt haigekassa seda rahastama, et hetkel küll kiire on selle eelnõuga selle tõttu, et lihtsalt see algne mõte, et rahastamine sotsiaalministeeriumist üle viia haigekassasse, selles mõttes on kiire. Aga ametnikud ei ole siin teinud, noh, vähemalt selle eelnõu korral ma ei saa Euroopa Liidu asjade komissioni osas öelda, võib-olla seal on hirmud põhjendatud. Ma olen seal hästi värske liige alates sellest koosseisust, kuigi, noh, esimesel koosseisul, Riigikogu esimeses koosseisus, kui ma osutsin valituks, ma olin Euroopa Liidu asjade liige, et aga et selle eelnõu korral ma julgen küll panna käe südamele ja öelda, et siin on küsimus Vabariigi valitsuse poolt algatatud mõttes, eelmise valitsuse poolt algatatud mõttes, et viia üle rahastamine sotsiaalministeeriumi alt haigekassale. Ja see, et me oleme lisanud juurde siin kolm eriala, kus võrdsustatakse tervishoiu töötajatega, see on õige ja hea ja mõistlik ja see, et kaks punkti, mida ministeerium vahepeal veel tahtis lisada, ametnike poolt siis ja ei süüdista ametnike. Nii nagu ka komissionist tollal vastati, et see oli poliitiline soov. Mitte ametnikud ei tule selle mõtte peale, vaid see oli ikkagi sel juhul ministri poolt, aga me räägime eelmisest valitsusest hetkel. Et see, et need komissionis vastu ei võetud, minu meelest oli väga hea. Komission tegigi sisulist tööd, meditsiinitöötajad olid nagu, noh, arvestatud nende mõtteid kõiki ja meie hulgas on ju professionaalid tervishoiu alal, kes oskasid sinna, et mina olen ju kõige sotsiaaltöötaja, nii et selles osas mul on väga hea meel, et see on jõudnud praegu saali, ma loodan, et teine lugemine täna lõpetatakse ja kolmas lugemine toimub 21. ja ma luban isiklikult, isegi kui ma siis ei ole Riigikogu liige või ma otsustan mitte kandideerida, et ma kindlasti pöördun siis sotsiaalkomissioni poole kodanikuna kirjaga ja küsin, et kas ikka oktoobriks 2023 on need määrused ja kokkulepped olemas. Aitäh! Ja ettekandja, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole, suur tänu teile, kas soovitakse avada läbirääkimisi, läbirääkimisi avada ei soovita, seega me neid ka ei ava. Nüüd liigume edasi muudatusettepanekute juurde, sellele eelnõule, mis kannab numbrit 600 SE, on laekunud üks muudatusettepanek. Muudatusettepanek number 1 laekunud juhtivkomissioni poolt, peale arutelu juhtivkomissioni otsus arvestada täielikult. Sellega oleme ka muudatusettepanekud läbi vaadanud ja juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 600 SE teine lugemine lõpetada, sellega on teine lugemine lõpetatud. Sellega on ka teise päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Head ametikaaslased, sellega meil on tänane istung lõppenud. Ma tänan teid ja soovin teile jõudu meie töös. Aitäh teile!